Jumbatan Antasan Bromo di Jalan Mantuil, Banjarmasin Selatan ditinjau Pelaksana Harian Sekda Banjarmasin, didampingi Kabag Prokom, PLT Kepala BPBD Banjarmasin, serta pimpinan SKPD terkait di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin. Peninjauan ini bertujuan untuk mengetahui pemanfaatan wan pengelolaan sarana prasarana penunjang Jumbatan Antasan Bromo. Jumbatan Antasan Bromo di Jalan Mantuil, Banjarmasin Selatan ditinjau Pelaksana Harian Sekda Banjarmasin Muhyar MAP, didampingi Kabag Prokom Yusna Irawan, PLT Kepala BPBD Banjarmasin Edi Wibowo, serta pimpinan SKPD terkait di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin, tengah hari Kamis 20 Mei 2021. PLH Sekda Banjarmasin Muhyar MAP wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, peninjauan ini bertujuan untuk mengetahui pemanfaatan wan pengelolaan sarana prasarana penunjang Jumbatan Antasan Bromo. Karena untuk perbaikan sarana prasarana akan diserahkan kepada SKPD terkait, di antaranya penataan parkir nantinya akan diserahkan kepada Dinas Perhubungan agar mendapat pendapatan asli daerah. Muhyar berharap Jumbatan Antasan Bromo ini akan menjadi salah satu destinasi wisata nang bisa diandalkan di Banjarmasin. Apalagi sempat viral karena memiliki desain nang kaya roller coaster, sehingga harus bisa dimanfaatkan dengan baik untuk mengangkat perekonomian daerah. Pemerintah kota, ujar Muhyar, akan terus mengevaluasi saban bulan dengan mengacu pada perkembangan di lokasi kawasan tersebut, terutama terkait kedatangan pengunjung ke Jumbatan Antasan Bromo nang berada di kawasan Mantuil, Banjarmasin Selatan ini. Kebetulan sini ada agenda untuk melihat aset punya Pemko yang ke depannya akan diserahkan ke masing-masing SKPD terkait supaya pemeliharaannya bisa maksimal. Antara lain ini kan ada taman, ada lokasi parkir, ada toilet, dan yang lainnya yang memang harus diserahkan ke SKPD pengelolanya yang akan datang. Sehingga kan ini bisa maksimal untuk itu.